Hello. 你们好，你们好。मेरे घर के करीब एक दुकान है. There is a store near my house. 我家附近有商店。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 There is a store near my house. 我家附近有商店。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 Nearby. 附近。附近。करीबी. 附近。Nearby. 附近。附近。Shop. 商店。Shop. 商店。Shop. 商店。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 Where is the store? 商店在哪里？दुकान कहाँ है? 商店在哪里？商店在哪里？ Where is the store? 商店在哪里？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  Where is the store? Shop near my house. 商店在我家附近。Shop near my house. 商店在我家附近。Shop near my house. 商店在我家附近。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 Shop near my house. 商店在我家附近。商店在我家附近。商店在我家附近。Where is his home?
उसका घर कहाँ है? 他家在哪里？他家在哪里？ Where is his home? 他家在哪里？ Where is his home? 他家在哪里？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  Where is his home? 他家在哪里？ Where is his home? 他家在哪里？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  His home is in front of the store. 他家在商店前面。 His home is in front of the store. 他家在商店前面。 His home is in front of the store. 他家在商店前面。他家在商店前面。 His home is in front of the store. 他家在商店前面。他家在商店前面。 His home is in front of the store. 他家在商店前面。他家在商店前面。 His home is in front of the store. 他家在商店前面。 His home is in front of the store. 他家在商店前面。 Front. 前面。 Front. 前面。 Front. 前面。 How much is this dress? 这个衣服多少钱价格？ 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 Price. 价格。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 The price of this dress is 100 rupees. 这个衣服100卢比一件价格。The price of this dress is 100 rupees. 这个衣服100卢比一件价格。The price of this dress is 100 rupees. 这个衣服100卢比一件价格。The price of this dress is 100 rupees. 这个衣服100卢比一件价格。 The price of this dress is 100 rupees.
这个衣服100卢比一件价格。The price of this dress is 100 rupees. 这个衣服100卢比一件价格。这个衣服100卢比一件价格。Not expensive. 不贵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 。Please give me 5 youths. Please give me 5 clothes. 请给我5件衣服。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 I'll give you 1,000 and then 500. I give you 1,000 and then give me 500. 我给你1000，然后给我500。I give you 1,000 and then give me 500. 我给你1000，然后给我500。I give you 1,000 and then give me 500. 我给你1000，然后给我500。I give you 1,000 and then give me 500. 我给你1000，然后给我500。मैं तुम्हें 1000 देता हूँ फिर 500 दो। 我给你1000，然后给我500。मैं अगले साल चीन जाने का इरादा रखता हूँ। I plan to go to China next year. 我打算明年我去中国。
我打算明年我去中国。I plan to go to China next year. 我打算明年我去中国。I plan to go to China next year. 我打算明年我去中国。Next year. 明年，明年。明年 Next year. 明年明年 Intend. 打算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  When is he going to go to China? 他打算什么时候去中国？ When is he going to go to China? 他打算什么时候去中国？ He plans to go to China tomorrow. 'He plans to go to China next year. 他打算明年去中国。 He plans to go to China next year. 他打算明年去中国。 He plans to go to China next year. 他打算明年去中国。 He plans to go to China next year. 他打算明年去中国。China is big and beautiful. 中国很大也很漂亮。中国很大也很漂亮。 China is big and beautiful. 中国很大也很漂亮。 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 China is big and beautiful. 中国很大也很漂亮。
Goodbye everyone. सबको अलविदा. 再见大家。Like me Pingdao, subscribe Pingdao. 喜欢我频道订阅频道。